Agarro un plato, ¡plá! Estamos acá con los chicos de la Grecia. ¿Qué esperamos por este Sonido Conex? Tocar, divertirnos, explotar todo. Rockearla y rock and rollearla. Rock and roll. Y si tenemos que soñar en grande, ¿cuál es un festival en el que tocar? ¿Algún artista grande? Tres Rivers. Bien ambicioso el muchacho. Abrirle a los Stone en River sería un sueñazo. Siento que tendría mucho sentido que la Grecia toque en Grecia. Me encantaría, sería una locura. Tocar en un anfiteatro así medio Pink Floyd de Pompey. Me encanta. Ahí me encantó. Me gustaría tocar una fecha así de escenografía greca y nosotros ahí medio... Y vos en bata, claro, con sábana. En bata, sábana. Un vino, sobre todo el vino. Agarro un plato, ¡plá!